Demteng da Jesus ken dagiti pasurot na iti ili a Capernaum. Iti aldaw pa na ginanan na panangisuro ni Jesus iti sinagoga. Nangisuro akas maysa nga addaan turay. Ket nasdaaw dagiti nagdengeg ta saan akas kadagiti mamaestro iti linteg. Pagamuan simrek iti sinagoga ti maysa a lalaki alinuganan ti dakes nga espiritu. Anya ti gagaram kada kami. Jesus at taga Nazaret, inyiktis na, imay kakadi amang dadael kada kami, amammo ka, sika tinasantuan nga imbaon ti Diyos. Agulimek ka, intubngar ni Jesus iti dakes nga espiritu, rumwar ka iti dayta a tao. Ti dakes nga espiritu pinagkuyagyag na ti lalaki, imkis iti napigsa, ket rimwar ken kuana. Nasdaaw dagiti tattao, anya daytoy nagsisinnalodsod da. Maysa kadi abaro apan nursuro, kas maysa nga addaan turay, bilinen na uray pay dagiti dakes nga espiritu, ket agtong palda ken kuana. Dagos ang nagdinamag na Jesus iti amin asuli ti Galilea. Ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may paiken ka, O Kristo. Good morning. Welcome. Kadagiti naggaputi na duma-duma aluglugar. Dapay naggaputi Bagyo, San Fernando. As far as Paway, dapay naggaputi Paway. Dumot kada kami, naggapu kami mo ijay away. Duala nga banag dayta, umay kay makimisa. Wano umayo panagnakan nga tupol dito yung ipang kukugusingan. Iso nga ti SOS na parot. Tadaman talo nga pagpampanunutan tayo tapta nga Domingo. Umuna, ti maikadwa nga maibasa. Ti akem. Dahito iti pagdidibatsan dagiti daduma niya. Da kayo apapadi, kunada. Hanyo tongtong palen ti Biblia, kunada. Apaya, go forth and multiply, kunada. Apaya nga ron nga hanggang mga sawa. Dayay, ado dagitay ini kalkalpas ti ecumenical week mi dagitay naduma-duma nga pamati ditoy Santa Cruz, imay pa dagiti taga Candon Salcedo kada suyo. Kanagkarkararag kami ta ecumenical week of prayer for unity ngamin ti ecumenism. Ta ti simbaan han namang inyulog nga imbaga nga datay lang nga Katoliko ti naisalakan. Harong nga panursuro ang iglesia kan mo sa Batista kan kasi kala na isalakan haanda tayo i-recognize tayo mga Kristiyano dahan kay may salakan damot agkakadwa nagkarkararag kami kaado dagitay pastora nga kadwa mi nga nagkarkararag dapay balasang sapay di nga pastora father ag picture taman kunana kunak apaya pastora kunak follower na o kita inyo hangkag saksak arti sermon ako na mod baka ganoy sermon na di sermon ko i-play tayo ni Father Rupo kuna nalata wan hangag sermonan gadayay ke adulat tamag kanyada uray no mapalubusan dagiti lalaki nga agasawa at dalata magtalinaed nga single nya hanla ang mga dagiti papadi kada mamadari uray kanyada uray mabalin adulat tamag tinagtaltalinaed nga single ta maibalyo damet nga makapag-focus da iti ebanghelyo di panangisuro da no agtalinaed da nga may maysa kayso nga ma-appreciate lat tamet kayso nga kunana dito ebanghelyo tayo ay dito may kadwa nga maibasa tayo uray ni San Mateo kunana di kunada nga go forth and multiply agasawa kayo haan nga biblical ni Father haan da kami di ati biblical tapaya kunana adda dagiti agsakripisyo ngahan nga mga sawa for the sake of the gospel kunana para iti ibang helyo. Kada iti may kadwa nga maibasa nagpintas. No kitaen tayo dito may kadwa nga maibasa kunan ni San Pablo kadagiti taga Corinto kayat ko nga awan ko mapakaringguran nyo kunana. Asikaswan ti awan asawa na dagiti banag maipapan iti apo gapo ti kayat na nga ay aywan ti apo. Asikaswan dagiti awan asawa na dagiti banbanag para ti apo taga po takayat nang ay wanti apo haan lang nga padikin madre at dagitay laygo nga mas pilyenda tihan nga mga sawa ya amo ano agmalmalas dalaeng handa na kaasawa
Gaputa kaya da nga pasantuan single blessedness kunana dayjay. Makapag-focus da. Isu nga dagiti gagayem ko nga babalasang no medyo mabakitan dan ituloy yo ti agbaak kuna apaya in the end umay kay tumulat ti simbaan di kay tumulat ti para plan-plan sa para kutkuti-kuti sabsabong para daldalon. Siyempre no dala kay mo agmadrekan kunan tumulan la kay mo ha. Kanayong katasimbaan agmadrekan kunana. Nga maya mat na nasapa nga matay jilan lakay da inton balo da umay da laeng dito simbaan ito nga dagiti babalo ti kakadwak iti kumbentaw. Isu da jay kayat da nga aywan single kunana. Keday ti mat ngam asikaswon dagiti asawa lalaki dagiti banbanag ti lubong takayat na nga aywan ti asawa na. Iti kasta mabingay ti panunot na. Asikaswon na no nagpamilya ag-focus saan? Oh. Asikaswan mo ti awan asawa na ababaay wan no balasang dagiti aramid ti Dios gaputa kayat na ama pasanto ti bagiken kararwana single blessedness. Asikaswan mo ngam asawa na tamingan na dagiti bamba nagiti lubong gaputa kayat na paragsaken ti asawa na. Kanya ti kunana awan rantak amang iparit ti panagasawa yo kunana ni San Pablo. Kayat ko kit di nga aramiden yo tinainkalintigan ken rombeng. Ket ipamaysayo ti agserbi iti Apo. Apaya nga dayto iti ibagbaga tayo. Iti panagserbi ken ni Apo Dios awan ti nangangato, awan ti nababbaba. Ti panagkararag, ti panagdaydayaw ken ni Apo Dios hanga gapu tapadi ka isudan at agkararagan ta na sansantuda tapadi da. Ay haan ah. Isudan at aglualo ta madre da wenno obispo da as asidagda ken ni Apo. Nya as asidag bakas asidag kay pa ken ni Apo Dios haan. Baka na seryoso pa iti kararagyaw. Ay, ubing, agkararag kayo, dagtaman ni inayon, sigurado, agtulang tayo man amin na, napong umaniwat. Baka na seryoso pa iti kararag ni lalaki mo. Kakunana da ito'y, haan nga gaputa, padi ka, single ka, wano madre ka, na asidag kinapo, haan. Married man wano saan, adala ta obligasyon tayo, anya ti umuna. No kinariyam ti agbalin nga mga sawa, ikarkarigatam nga takderan ti biyag tinaasawaan, haan? Asikaswom anasayaat. No kinariyam mo ti agpadi alay karkarigatam mo, ano man pa may tublak ka mo sa agpaminsan, wano madre, no daddo mamat ka mailaw ang kamot nga agbasol na padi, wano madre, alaki haan ang iso ti pattern ti biyag mo, ikarkarigatam ti agsubli, kasi mula yun na asawaan nga no nailawan na minsan na nagbasol na minsan agsubli ka han ang iso ti pattern ti biag mo ngam na isumot ti ay ayam mo nagbali makasya ka ay ham mga maikarigin ni Apo Dios daytan kinariyam garod kada kami ko na kumaang daytoy dagiti single iso ano daduma ka nakabubutan dati biag mi apaya no mangilugang ka ti balasang o check boy ni father kunada no mangilugang ka ti bakit agbabakit. No mangilugang kati ubing agu-ubing, nagwapo yung driver na, father, delikado na ita. Nyalak kaya yung nga ilugam main, nulakay, mamartek-mat. Kaya hanga makapudpud no, kisuti ko nami, alaka, inya ti makapudpud no nga kada kami, alaka, single kami pay. Di nakarkaro madyad da asawa na haan. Adda asawa na kagsusublat pa di talo nga motor na, ginaamat. Uray Rosie la di motor na kaapaw, nag-chick boy mat. Kada mo asawa na. Kada mo asawa na babae, apay nga agkurang pa ilan lakay na. So di bagbaga na single man, na asawaan man, masapol nga ikarkarigatan nga takderan no anya di kinarian. No agkara ito blak, alang nga bali, baybay amon ta, agsubli tay laki nga agbabawi. Maikadwa, tapno kunana makapagserbi kayo kini Apo Dios single man, padi man, madre man, naasawaan man, obligasyon tayo lataa, ti agkararag at relasyon tayo kini Apo Dios awan ati mas lamang. Naasawaan ka, agkararag ka lataa. Padi ka agkararag ka lataa, adala ta relasyon tayo kini Apo Dios haan nga dakam laeng. Adda dagiti mangibagbagan no daduma ka. Father, ikararagan na kami. Kastamag kanya, ikararagan da kami met. Apay ni padila aglulwalo hamet. Managkararag kayo mataan. Oh. Naglaing kay nga aglwalo.
Nandiyan mo pa, ti mo number 1 nga kararagyo gamin ka. Apo, makaitagtaga inupak ko ma. Ti may mayat ang numero. Anya nagmadi mo datang alwalom mo nga. Apo, rumor ko ma. Tay-taya. Anya mo datang alwalom mo. Dendeng-dendeng niya po yung tay-tamot. Aglualo talata. Masapol nga adda kararag. Ta deram DJ umuna ta deram DJ ingkay kinariam may kadua masapol nga addalat ta relasyon kinni Apo Dios isongarod nga dayta pamilyam no naasawaan ka ikararagam sorsorwam nga agkararag isundo paggapuan ti agpadi wenno agmadre wenno nasaya at a Kristiyano taawan ti excuse nya nabingay tayo laeng ti ministry ngem awan ti excuse maikadwa diti ebanghelyo agsasaon ni Apoy sa sinaguga, simrek ti lalaki, linuganan ti demonyo. Anya ti banggap mo, Jesus, kunana amok nga si katimbang ti Diyos, umay nakam ka di dadailan. Sino kada kayon tinakakita tinaluganan ti demonyo? Ngam kunana dagiti exorcist, demon is real kunana, agpaiso kano ti demonyo. Or sino kada kayon tinakakita ti demonyo? Diyak pa'y mo nakakita ti demonyo ngam adda nakakita akon ti adda demonyo na. Agya. Baka wana. Adda mo dagiti tao nga adda demonyo nan sa daytay talaga awang pinasayaat nga pampanunot na pasig nga mangkurkuriro ti lubong adjay. Ngam awam met ito'y ayan tayo, ngam talaga kanong lumugan kunana pampanunutek no tunggal luganan ti demonyo no pampanunutek no agkararagak iyad ada yung apo, hang kumaan, diyak kumaan makasarak tinaluganan ti demonyo. Diyak mo ano niya pamayak no, adda nga tanaluganan ti demonyo kan ibuyat ko mata sa nga karambang holy water, makamu ka mo, biyag mo tan, taray rufo ko na kun ano. Hang ko nga ministry daya amakseptarag, tilang ta mabaling ko nga ibaga aki tinagan ni Apo Jesus, daya laang agtal na kangam. Ito ayan tayo recently, awamot niya, adda na damag yung naluganan ti demonyon. Awampay. Lektor nga danduganan ti demonyo, ako like nga nadumanan ti demonyo. Devosyonada ngam ni so nalug. Nagalasa niya dadayom apo ang kumamot Ngam awampay na damag, awampay nakita, apa yang nga ta di ti pampanunutek. Ala ka asin na po Dios, iti ayan tayo, awampay met. Kasano nga rod nga makalugan ti demonyo? In the first place, very Christian da iti lugar ta iti kala ko ma region 1 nya. Awampay mo na damag ko. Sigurado na danaluganan ti demonyo ta nagsikatan ti Facebookan. Ngam awampay apaya ngamin mostly no hanggaman nga Katoliko Kristiyano na bunyagan tayo met na ibunyag magkada tayo ni Kristohan. Tinarigagayan latamo dagiti naganak no Katoliko nga agkomunyon DJ ubingdahan. Oh. Kanagkomunyon damet adda pay laeng naigameran ni Kristo kanyada. No daduma kay ito ayan tayo ka adama nga adama dagiti talaga nga mahanga makimismisa. Ngam no adda ponpon adda plato makimisa da maglaki di anja mo ano ya adda ta makas diyan ngam at least makimisa dahan. Kitam. Kada pa dagiti tanod di da pay makimismisa ngam talaga ano dagiti adda kuyugan da nga natay para kuyog tinatay pam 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 pam. Into no plato ibmunadan sakbay da nga agwardiya nangandan. Kaday jay, kan kita awam nga ta ati makalugan nga demonyo iya dadayom apo, dito ayan tayo ta apaya immo na nabunyagan tayo met. Nagkomunyon tayo met. Kristiyano tayo met, tartari gagayan tayo met ti makimisahan. Nga imagine, nadapay naggapod jay, bagyo, gasan ta bagyo nga imay, naglamiis ijay so nga imay dadtoy na pudot. Nagadayo umay tayo tari gagayan tayo di makimisa. Tari gagayan tayo laang tinakristiyanuan apa nagbiag tayo. Iso nga inya naga naman ang asin ni Apo Diyos, narigat mga taang agbalay mo ti demonyo nga lumugan kada tayo ha. Demonyo ti tubay to aki so mamati kado ti luganan na. Uno sito. Sito Jen. Aday jay, pinaksyat ni Apo Isos tinaluganan ti demonyo kung kunak di ti saludsod ko, apa yang nga awan malugluganan ngamin in the first place pinaksyat nan di demonyohan, nabunyagan tayon, nagkumkumunyon tayon, tartarigagayan tay pay ti makimisa,
Tartari gagayan tayo lahat natin espiritual nga panagbiag. Uray ko na tayo nga busy-busy tayo. Uray ko na tayo nga narigat tayo nga masangot at trabaho tayo. Wano adayo yung lugar ngam di puso tayo ka. Nimot a Kristo ti tartari gagayan tayo. Iso nga ko na apay nga paksyatin ni Apo Isos ti demonyo, in the first place, imunan pinaksiyatnan. Iso nga awanan ako mamutan ti maluganan. Awanan ako mamutan ti lumugan nga puro nga demonyo. Alabay anyon ano dahil takaarubam ka, dadimdimonyo na, ala ka pakawan mo, ikararaga mo. Yung kalibasan nga kargaan ti holy water, di timbada, tapno nagdigos ka, o ilipas mo sa kaagtaray. Nga malwada mo, tadi na ibaga nga kulam, ad-adaman nga agapa kayo. Wala. Nadadimdimonyo na ni Bakityo, wano nila kayo, ilibas yun to mga holy water, pugsitan niya, o lamat, agdigos. Agdigos, nagsanton to, mopay. Alahaan, tikong kunak, ahan na mga takaya ata apaya, in the first place, adda nasantuan apa nagbiag tayo. Tartari gagayan tayo latani Kristo. Maikalo, anya iti pagpampanunutan tayo tata. National Bible Sunday. Itintero nga pagilyan tayo, rambakan tayo, ti Biblia. Ay nakakita kay ti Biblian? Oh! Haan sapay mo. Nagbasa kayon? Ay, Diyos ko, pakawan ng Biblia. Enya ti Biblia. Ti Biblia, mano nga libay. Book of books, kunana di Biblia tayo. Libro, dagiti, libro, haan? May sa libro, ngam na duma-duma nga libro ti nagyan na, haan? Hangkay sapay mo nakakita nga talaga. Diyos ko, pakawanam. Kanya tinagyan na, kuna tayo, Word of God inspired by written by man, in surat ti tao, Word of God written by man, inspired by that through the inspiration of the Holy Spirit, taado ti na isubmit, nga inadalda, nga pa, maikabil ti Biblia, ngam ado ti haan nga nakapasa. Haan nga may sangin, naramid dak isulat na dita, ado nga edition dita. Inid-edit da sinimsimpada. Sino nang simpa? Datayo. Nya? Kamano nga libro ti adda ti may nga libro? Mano nga libro ti adda ti may sa Biblia? Bob. Diyos ko pakawanam kas anong nga diluganan ti demonyo dagito yung kadida pay ammo ti Bibliada. 72 or 73 no mairaman ti Deutero kanoniko nya? Diyos ko dida mo ammo apo pakawanam. Libro dagiti libro kunana dayjay. Kano kaya mo ti agbasa ti libro the History of Salvation dadtoy. Nagbasa ka ti Biblia, haang ka nga mangikabisa ti maysa nga bersikulo sa mo pagkarkarit ta kaarubam nga aglablabahan. Aglablaba ko makakaasing agigalgalgal to manabutab kuna tinasantuan asor ay buyatang kan topay kunana Pagka-agreklamo nga aglablaba saka panibagbaga ta Biblia ta sangon na buyatan na ka. Haan nga day, dati pa nagbasa, dati Biblia, dati ngorog ka sa uti Diyos, niya, from cover to cover, adalom niya, nagyan na. Haan nga no binasa mo, dahil niya interpretasyon mo, isaon, baka agkamali ka. Di Pentateuch, anya ti Pentateuch, Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy, Genesis, creation, niya, Exodus, napapanaw da iti promised land. Leviticus, Numbers, dagitay linlentag. Idi panawon ni Moises niya. Dagiti lentag da, anya dagijay. Di ka agsidsida, iti awan siksik na. Kasla kung maiti igat, ingkala itidan kini Apo Padi. Kasi kung mamo tinagyan na di Bibliaan. Nakaala ka igat, amo sidsida na awan siksik na. Ingkala itidan, di nagsiaap. Ang kagsid-sida ti away hanga nagpisit ti koko. No nagpatinggakat jay laeng ti binasam kay isulat ti imbiyag mon madia kurang personal interpretation day jay. Lentag iti panawon ni Moises day sugar nga inaramid da. Lentag dagi jay. Kanurong di interpretation mo haan nga mabalin no hamo maawatan agdamag ka kadagiti expert or siya I'm not even expert at hanak pa'y nag-further studies ti Biblia. Ado dagiti nag-adal nga papadi nga talaga nga inadal da amin nga kot-kot amin nga kama kada period ti Biblia. Suda makaammo.
Kano kumano tinakitam ijayang ka, no tamatam kabsa tinagbasulam, swatam, agawid ka inalamot ta kumpayon, sinuat mo mata-mata ni bakit mo, unta nagmadi mo pa nagkit-kita na, hindi pa, bulag tay amin na. No ta imam, kunana ko mati nagbasulam, put dam, pinuted mo ta iman lakay mon, kanungay no napan ng chiksan anya po dam. Wala kita inyo ta panuno iya. Anya po dam di motor ta inlugan na nga rod ha. Kita nya. Harong ang interpretation. Iso nga no hamo nga saya atin nga interpret. No ano rong interpretation mo hamo nga hamo nga bukbukudan damagem no nya ti sitwasyon na dayjay. Kano kita ituloy mo for gospels kita ni Apo Jesus. Biag ni Apo Jesus ni Apo Santa Maria. Acts of the Apostles, surat kadagiti, surat ni San Pablo, aging gana iti revelation, anya ti revelation, paltiing, ti paltiing haan alunod. Wan dadaulan na daytoy daan alubong mangiruar ti new Adam, new Eve, new heaven, and new earth, kunana namnama ti paltiing. Kasdya ti kabuuan ti Biblia, ngam no nangalaka maysan isulat ikarkari mo, ay sus madia. Buuam Katatta ko na tayo, dahi ti Biblia, tayo Gaputa National Bible Sunday, dahi ti Biblia. Sino nakabasa Biblia ng bukan niya yon? Wala uwampay. Inatiw na kayo pay ni Manong ko, mamartek agpay, so ngam no dahi ti hangover kag basbasa, namintlo na nga nabasa di Biblia. Ngam no nakinisa ka iti inaldaw, for 3 years, almost nabasa mo, basit laangan tinabatin. Di Biblia. Ngam laglagi pun tayo kakabsat, this is just a book. Libro laeng daytoy nakaisuratan ti sao ti Dios, dagiti linteg ti Dios amin nga para iti tao ken ti Dios haan. Kadaytoy mapisang, daytoy maibaleng. Ejan ti ayan ti altaryo agbubuot ken pagbalbalian ti sipet. Di Bibliayo kutkutkutan ti sipet ti abay nan haan, no daduma na anay pa yan. No daduma kita akti Biblia dagiti papapanang ababbalay. Diyos ko, adda ti ket ti luto, adda ti ket ti parapol barbaring kan mangabak anya mo dayta nga apay kapoy. Isapit mo kan ije Biblia barbaring mangabak, polyetos anya mo dati ramraman nyo pay tatayayo mo nga pabasulan nyo na Apo Dios no ang kay nangabak. Ngam daytoy libro laeng. Ngam anya ti si bibiyag asao ni Apo Dios. Ayan na ti si bibiyag asao ni Apo Diyos. Ho! Adda ti Biblia haan, libro laeng daytoy. Hantay mo manggag nga direkta ni sao ni Apo Diyos. Uwan daytoy, mabasa tayo iji Biblia haan. Ngam sinno ti mangbalin nga mangbiyag. Sikakin siya haan. Oh! Sino ti mangibiyag, sino ti mang pagbalin nga agbiag dayta nga Biblia, sika kinsyak. Awan sa bali, hantay nga agpabasol. Ti karo na ka, dandani ka matayon. Anya mo ti maikabesam nga bersikulo. Kung ako mano San Pedro ka, Torquata, matay kan, anya mo, umay ka ti langit wan, anya mo ti maikabesam ti Biblia. Di kagsid si dati dinardaraan. Sula na ikabesa mo, tayo sumot ti iyaw-uyaw na kanyam. Ngam ti mangibiyag tagbalin nga mangbiag dayta nga Biblia tinagiyan na. One sa uti Diyos, inspired by the Holy Spirit, written by man, ngam ti mang pagbalin nga mangbiag si kakinsyak. Tada tayo nga ron ti mangibibiyagan. So nga ron ko na nga, we are the living witnesses of the gospel. Datayo ti si bibiyag pamanetnet ti ebanghelyo. Kadadta ko na tayo Biblia. Anya ti kuna na faith, hope, and love. Adang ka kaditi na pudpud na pamati. Uno kurang. Ngano daytay maababak ka adda problema, marigrigatang ka, kasla hanggang makuan gapot inbaga na tinamnama. Adda ka diti pudpud no nga namnama king ka. Kano ko na magbasbasa ka ti Biblia, kahayam ka diti agayat. Ta isugor ti bilin na. Ayatem ti Diyos mo iti amin na pusom, ti amin na panunot mo kinnak mo. Ayatem ti padam atao akas panagayat mo iti bagim.
Kuno kayat mo nga ibiyag ti Biblia, adda ka di pa nagayat king ka. Mariri na ada ka di nga uray no awan maikabesam nga bersikulo nga mariri na ada nga nabiyag ka Biblia gaputa agay ayat ka. Agbalbalin ka propeta gaputa agtader ka ti kinapudno kas pangarigang kumadya trabaho yo ka kumare madidayta. Saya atem. Kumare amor aramiden data adda asawa, adda anak mo. Propeta. Kayam nga itader. Uray no kunata yung awan maikabesa tayo nga bersikulo ngam no di wagas ti panagbiag tayo kumari na da nga si ka anak na ka ti ebanghelyo si bibiyag mo ti Biblia kanyam. Awan mangbiag ti Biblian kat apay sinungod ti ekspektarin nyo nga mangbiag ti Biblia ni Madre, ni Padi, ni Obispo, ni Santo Papa. Da tayo amin Haan lang at DJ ang nakaparabaw ta Biblia mo di ka magmagna ka nga ebanghelyo han nakayat nga sa un nga kunakon nga ulitet nga ingkabesam ta bersikulo samo apan ikarkarit kadagita agparparot ti tabako wenno aggatgaton ti tabako pagkatanda ka DJ awagas ti panagbiag mo kayam nga ayaten uray no irururumenda ka kayam apakawanen uray pa no liniputan na ka kayam ti agpakumbaba uray no natatangsit da kayam nga iburay ta adda kanyam gapot isutibilin ti Dios o ti intalek na kanyam dayta asanikwa. Dayya ati nabiyag a Biblia. Dayya ti kunada nga si bibiyag asa ti Dios babaen ti aramid tayo at tao na. Haan nga kuna tayo nga adda na santon a Biblia mo nuon datan iduldulin mo ngem ayan na nga rod sino mangibibiyag awan samet. Datayo nga rod iso nga kunana we are the living witnesses of the gospel, witness of the gospel, kunana dayjay. Iso nga dagupan tayo, di umuna, dagiti agasawa, dagiti awan asawa na agserbi kini Apo Dios na lintag iti karida. Tapno hanga makastrek ti demonyo nya. Tapno pisa uti Dios agbibiyag kada tayo. Iso nga kunak, datayo met nagrigat met ang sumrek ti demonyo. Laglagi pa nyo ang ati demonyo kakabisado na tinasanton a surat haan. Ibaga na pa kina Apo Isus kunana tinasanton a surat kunana pa ngam ti panangibiyag di demonyo han na kaya nga ibiyag ti ebanghelyo. Han na mo ti agpakumbaba. Ti demonyo han na mo ti agpakumbaba. Ti demonyo han na mo ti agayap bagbagi na sirserbian na. Ti demonyo, haan na nga amo nga kitaan ti pagimbagan ti kabsat na, kayat na iso na laeng di pagimbagan na. Ti demonyo, haan nga agdaydayaw kini Apo Diyos, bagbagi na iti daydayaw na. Adda mapampanot yun nga, adda din demonyo na. Baka daman pinanunot yun, iso na dayjay, baka kunayo manan. Ay bagbagi tayo, kitaan tayo. Ti demonyo hanga makastrek, no adda kinapakumbabaking ka, pulos nga han ngagtrabaho dayta. No ammom ti agayat nga para pagsayaten ti dadumahan nga makapagtrabaho ti demonyo. No amin nga aramid mo kaidaydayo mo para kini Apo Dios, haan nga makagaraw ti demonyo. Ngam no dayjay ti aramid mo ay yada dayom Apo, adadim demonyo mga tao ngam pakawanam Apo hang kumamot. Ala, Dios ko pakawanam. Ala tata, awis na kada tayo, ibiyag tayo ti Biblia tayo. Kaya tayo nga abaken ti demonyo itinagan ni Kristo. Basta napudno tayo ti kararag, ken panagserbi tayo iti pamilya, ken iti trabaho tayo.